Кӑҫал Чӑваш Республикинче 29 шкулта спорт залӗсене юсаса ҫӗнетме палӑртнӑ. Шупашкар районӗнчи Апаш салинчи шкулта пӗлӳ пухакансем те малашне физкультура урокне хӑтлӑ залта ирттерӗҫ. Кӗҫех кунта юсав ӗҫӗсем вӗҫленмелле. Республикӑри мӗнпур шкулта халӗ ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулне хатӗрленеҫҫӗ. Хӑшӗ-пӗрне ҫуса тасатаҫҫӗ, теприсене тӗпрен ҫӗнетеҫҫӗ. 38 миллион эпир пӗтӗмпе пӑхса хунӑ ҫак шкулсене хатӗрлеме. Унта ӗнтӗ федерацинчен килекен укҫасем те, республикӑран килекен укҫасем те пур тӗрлӗ программӑпа. Хамӑр вырӑнти, хамӑр бюджетран эпир ҫуррине палӑртса хунӑ 19 миллион ытларах эпир хамӑр бюджетран выделять тӑватпӑр ҫак ӗҫсене тума ирттерме. Кунта мӗн нумайрах ӗнтӗ ӗҫӗсем ҫак спортзалсем юсассипе пирӗн кашни ҫула пулса пырать. Спортзалсем юсама эпир кӑҫал виҫӗ шкулта плана кӗртнӗ. Ял шкулӗсенче ачасене спортпа туслашма ятарлӑ майсем туса параҫҫӗ. Спорт залӗсене ҫӗнетме ятарлӑ программа йышӑннӑ. Ӑна пурнӑҫлама кӑҫал Чӑваш Ен хыснинчен 30 миллион тенкӗ укҫа пӑхса хунӑ. Шупашкар районӗнчи Апаш салин пӗтӗмӗшле пӗлӳ паракан вӑтам шкулӗ те ҫак программӑна лекнӗ. Юсав ӗҫӗсем вӗҫленсе пыраҫҫӗ. Кивӗ чӳречесене пластикпа улӑштарнӑ, электроэнерги пралукӗсене ҫӗнетнӗ, ӑшӑ килекен ҫӗнӗ радиаторсем лартнӑ, алӑксене улӑштарнӑ, пур ҫӗрте те ҫутӑ сӑрӑпа усӑ курса илем кӳртнӗ. Унсӑр пуҫне ачасем хывӑнса тӑхӑнмалли пӳлӗмре малтан душпа туалет пулман. Халӗ вара ҫак ыйтӑва та татса панӑ. Ачасем пирӗн спортпа питӗ туслӑ. Уроксем хыҫҫӑн та юлаҫҫӗ вылямашкӑн. Халь ремонт хыҫҫӑн эп туятӑп, ачасем татах та нумайрах спортпа туслашма пуҫлаҫҫӗ. Кун пек спортзалта нумайрах юлас килет, нумайрах вӑйӑсем выляс килет. Ачасем те малтан кам спортпа туслах пулман темелле, вӗсем те ҫак спортзала килме пуҫлаҫҫӗ. Палӑртса хӑвармалла, 2014-мӗш ҫултанпа республикӑра 150 спорт залӗ юсав программине лекнӗ. Ҫак ӗҫе пурнӑҫлама 150 миллион тенкӗ тӑкакланнӑ. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Борис Андреев.